Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes her sweat up from her brow, continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing, now sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya. Ia, o tu lai mai nei le tātou taimi wato e full wha minute o na tā leo le tu lai valu i nei le matawhanga umi lava i nei California. Ia talu ai. Ia e le i whaia se por kalama fo i po se au au nanga le si whonga tai au fo nei aso atoa. Ia na o whape atu lea ia o ai lava o tau a mafuta mai. Ia mana ia e tātou wasi asi mua mua i le tamalua lai lunga a. Ia ona tātou pa ave loa ai fo i le nei a fiafi peon masani ai. Fia lava se meo e mafuta mai ai, ia o le au teita ina tātou por kalama nei a fiafi se talo. Whaftaitele lava le atua lo mātou tama i le walofa malawanga lei. O na umwhai o na e taita i a auina mai o mātou soifua ma le ola. I le nei aso po i tūlai whaopopo le ola ma le malosi o lau whanau. O le vi inga e fo i la wafio wa mātou mawhauwhau atu. I le nāwa i asa ua alu atu fi au manga luenga. Ai le ngata i lea o lunga o wala tele vave. I ata mai ma e ulo walofa awa o nā mea umana mātou iai. Sa whape nao na iai le fili o nei la langi. A o lo walofa malawanga lei ua mawhai ai o na mātou to e maua le nei asa fōu. Whao popo i lo mātou wola ma le soifua o lau whanau. Tele ma le anonoa i o lo walofa tamae mātou te moli e le anganga o whaftai. I lo walofa i le tino. Aina whaasili sili ina lo walofa ia i mātou wila le anganga. Ta mai mātou te wala au i mātou o le foto le anga masei. Se e anga lei e whaamangalo i mātou o lau whanau. Ta mai mātou te wala au i nei a fiafi wa e sila fia la mātou por kalama i māsani ai. Mātou te wala au i lau fio wa e le iso mātou poto e le iso mātou iloa. E le iso mātou malosi.
Ai mātou te whaalangolango i la wafio, i le anganga pa ia. Ina ia whapea o na taito o luaina i mātou i mea uma mātou te whaia. O a manatu na tunga o a upu mātou te tamtala ai. Ia whapea nā o na anga leile anganga pa ia soani mai ai mātou. Anga lei mai le whaatonu. Le ali e le nea fiafi. Por kalama mfufuanga masani ai. Ia, tamai whaafua ia tupea le bi inga ia te oe pea uman mātou whaia se mea. Le nā le talo ma le olenga lati lo sua wha Yesu. Amen. And that is in love, then the heavens are made. There's no feelings like this. If that isn't love, then he spoke of love and compassion, and he took him to paradise. And if that isn't love, then the ocean is dry. There's no stars in the sky. The little sparrows can't fly. And if that isn't love, then the heavens are made. There's no feelings like
tula'i mai nei tatou te mi watoi fitu minute na tale le tula'i balu. Io e ma e wale matango fie fo io o upor pesi fa mai upor pesi pe ana le ai ale alofa le na moni le alofa le na o le atua ia le nei wa tatou pe nei ai fa tai ai le alofa ma le anga le o le atua ia wa taita i mai ai lo soifua ma lo wola foi ia le nei foi va e ngale aso o itula o minute o aso taimi e fa popo le soifua ma le ola ai avea ia le nei tu la fa auro te fa feiloa ia tuai ma o fa talo fa tuai le pa ia ma le mamalu o pa ia fa le malo pa ia fa le tala le lei o pa ia fa le atunu ia o te masalo le anu nu fa tini o tau sala atu ia o tau pa ia ma o tau malu ia o te masalo o le a le a fea lava i se fa matalanga nea fiafi le anga o Samoa o le ia i vivia ina ne i o utau tala pe o te pae ai a e sasi sa ungangana ia o na avea lea malape o la utau tua po le au nanga le nea fiafi ia a maia le pa ia ma le malu o le atua le suafa man malu o Yesu Keriso o te whaapea tuai ia le porkalama le Uila Sa talofa lava ia le whaangaloina fo i le mafutanga po nisi fo i o pa anga ma mai ma wole nei por kalama ale Uila Sa wa mafuta mai ma ia ina por kalama nei va enga le fiafi ia te whapea tuai a fio mai ma liu mai ia ma e whaamalo lo mai wa mawalunga ai lava nei a fiafi whalawa e tele le whata alofa nei a fiafi ia i se pese wa saunia tato IT o silau whafonga na lau siva mai ai o whea lava se mea o e mafuta mai ai ia siva mai na tato wana no foi sala fai lo te pai le tua silio polu pelai te loa tuai o le la au lea o le nonu o le la au e sua malie peo le sukai mai sinie o lo o tupu ane ia pia i talane o le fale mai say my darling tofa oe tingi leo tiele na loe elena la la wa mio fa fiulo toe o te mana tua lau masani te leile fa amatangi tangi tofa oe mia lau pele toa tasi se moa moa fiti e polo mo e masi au fa te ata avili a e siva mai se wosi pe o e se molito si tosi malu vai mai pe o le wai o le telefoni say my darling tofa oe tingi leo tiele
le tatou au mafuta sa mai fo'i masalo le nawa mo watu le aso sa fo'i sini ma o e meni Australia ma New Zealand ia o le fato asto na afiafi o asto na i nei te 2 minuta tale o le valu le afiafi i California ia ai ave nei tu lau te fata lo fatu ai fo'i nisi fo'i o tatou ma au mafuta ne afiafi o mafuta mai ma ua ia fata lo fatu ai le sunga ia Douglas fai ai le uso ia talapeli o fou le si wau vi Myers yo sefa au mua o po Nick Paula ia o po Sminko o Maina Tyler ia manisi o tau ale maua atu ia iha o le por kalama nei ele o se por kalama fou o le por kalama waleva taluai ona ole taitai fo ia le Uila Sa ia na tau sila fia malawa le taitai o le Uila Sa le tamaitai le ia maina mamau fai ai taluai la o le taitai o le Uila Sa wale awai mai nea fiafi ona o lae whaavale valea oi sorry lae whaalave lavea ia o pe o mela na o sawa nea fiafi i ia fai mea tuai ma whaawawa tuai le pokalama ia o pokalama masani o pokalama fia ale Uila Sa e whaatarosanga mai e sau pese o le alawa se mea te aile ia lulua larta tau pokalama nea fia o sa moa na lua ia o sa moe sifom sa moe sai au fia toi ma Manua ia o le pese fatalofa atu ia John Sangata o mafuta mai Luisa fa mausili talofa share kako por kalamanga yo uso makua foi ia o le pese le nei fatalofa lo ia toele por kalama le Uila Sa ia sa moa na lua sa moe sa sae ma sa moe sifo usi lau fafonga Pizza ole nei taua. Tu mua mapule
sa oloto. Na lena mori atu ya Samoa na lua aya go fast aya fatalo fatu ya tupu kiomanis o te ata e nosa le lenga leota ya ma le uso ya lua tapu Bradford pasami tu ingamala ai wangalo ana o fatalo fatu le taitai te maitai le na ya maina mamau fai ai taitai na tatou por kalama le ale Uila Sa o lo mafuta mai e San Jose so ele o ineila patalo fatu fo i le faletua por le tausia ali o ainga Brown faftai ali o ainga Barbara Rodney talofa ya na wo uman fatalo fa uma tual to tele o tau faftai transangato mo alofaanga ya ole wa o tu tatou fatalo fa ya ole sa mawatu ia mana onga fo i ole tatou sui mafuta ya au mua Yosefo ila na pesele na fato ai mai ale amatanga ya le wa mau atu tatou faton ole ma auto tu ne afiafi ya ole ola IT ne afiafi ole sunga ya il tatou fatonu ya tu la epa faftai sua Leo ia malo nei tangata o fafe ai nei lunga oh ya mia o ngai langa pese ngai la lo mai langa ai wa o atu nei tatou fata lo fa ia ni usila malulu ya usila fa fonga pese nei moto o lava se ni usila o mafuta mai por kalama le Uila Sa lo faanga nei por kalama le Uila Sa mo oto usila fa fonga lo pele so safe mai fai mai asutala o ya le pese la ngai popo le muy fai le coffee fai na te no fo au tafarto ina taimine la wala ku pese nga ya ko e fesili kasi al ko ingal amakanga al pese na
safe in mine. By my ears, you tala. Muswiling at the facia, I pupula mata. If you mapua, e afe ulufale. Si yo uta ontuai, ma omenga se. No finish, I'm safe in mine. By my ears, you tala. Muswiling at the facia, I pupula mata. If you mapua, e afe ulufale. Si yo uta ontuai, ma omenga se. Osevanura lutu, ai maluai ti Apollo, ai tumau, e alofa atutua, lo osufua, lo utua. No finish, I'm safe in mine. By my ears, you tala. Muswiling at the facia, I pupula mata. If you mapua, e afe ulufale. Si yo uta ontuai, ma omenga se. No finish, I'm safe in mine. By my ears, you tala. Muswiling at the facia, I pupula mata. If you mapua, e afe ulufale. Si yo uta ontuai, ma omenga se. I'm safe in mine. By my ears, you tala. Muswiling at the facia, I pupula mata. If you mapua, e afe ulufale. Si yo uta ontuai, ma omenga se. No finish, I'm safe in mine. By my ears, you tala. Muswiling at the facia, I pupula mata. If you mapua, e afe ulufale. Si yo uta ontuai, ma omenga se. Yeah, fatalofa to ya Triple M Famausili. Ele sing one le lunga famole moe something. Yeah, fatalofa to inisi wa mafuta mai. Wale ua toto so ya ufaisi vave alu lungal tato screen ai afayona fatua e mafuta mal pokalama le Uila Sa ia fatalo fatu
Fatalofa atu ia tupou mo e ofo la mua manuma King T mafuta mai lunga le YouTube channel. Naomi avia lo mafuta mau mai Samoa talofa sis. Ya, fatalofa atu fo ia wa umalu atapu. Ya Fatalofa atu ya Anna Emily Crichton. Talofa. Shorty cap. Ya. O nai watu lava le tatou IT nea fiafi ia tau mana onga foi. Talua ia o le whaanga solo mo malo whaanga foi ia pokalama le Uila Sa. Malo foi ia o na abatu foi le o tau mana onga lo whapea ona whato ai mai ai manatua e iaila tatou taalonga. O le taalonga le tatou leo lilo le alaba i wha wau masalo ua lua se lau pe a neva i aso le wau o le tatou leo lilo. A whafonga mai ia le tau sala le amaina le taitai o le Uila Sa. O e whafonga mai whamon mole mana o mia lo vili mai e play mai le leo lilo ia whatonu langa e le o workla o telefoni taimi nei. Ai mana ia e iai le fo ila mal tatou fesili o le fesili le na special al fesili ne fiafi. Awana ingalo o mata te o lo whaanga ia o na whapea vo le ona whao o ato le sunga whaatonu ia sau mori mana o foi wa uma o na whao o mai awana ingalo. Patalofa atu isi o mātou tina. Talofa Queen Mary Papaloloa, Mary Collins, talofa. Ia. Ia, whaftai mo lo whaanga mama. Ia, awane ingalo. Awane ingalo tatou talonga pe ona o ia lea lai whai mai ia le uso matua ia lu isa whamau siri ua se lau ono sifuru leo lilo. Ok, so maina fika mai a oil time e mai e leo lilo ia ao tatoro whaanga o moli atu. Fatalofa atu ia whaiva ese lo pepe AF titoa talofa lava. Restream. Ia, o lo whaanga ne o le Uila Sa. Wa o atu nei isi matou nuu, isi matou nuu i Australia. Pese nei mo o tau usit whafonga. Te alava se mea na te mafuta mai ai, ia siva mai ai na. Bye.
Ia, o tūlai mai nei tātou taimi walua sefulu minu te ai le tūlai valu. Fatalofa atu i wharetua i soli, talofa soli. Na o whapea aia o maua mai oi i e wha surprise oi lau lole na mai Australia. Ia, ai so ia umala tu wha atonu ma le pepo le lole. Ia, o mai nea tātou fatalofa atu fo enisi wa le maua. Le maua atu ia. Sis Naomi avia. Yeah, sorry whapea o lai te mafuta mai lava i Samoa nau mau atu atu fo i New Zealand. Ia, ioe. O mea ngā renga sau e whai. Ia o mai nei whasolonga o tātou whatalofa. I nei le pito nu tele nei o Amerika. Pon malo tele Amerika. Alo whaanga nei o le Uila Sa o whea lava se meo e mafuta mai ai. So no lo sa, o lo lawa, o lo maota, o whea lava, ia. Whatalofa atu po kalama le Uila Sa ia te autou o malava, ia. Whatase fo e manisi atu nuu o lo whapeo na maua mai ai e alo mwhanau Samoa. Ia, ia tātou au nanga man nei por kalama. Alofa atu le Uila Sa ia te autou o malava, e le pese le nei. Usi lau whafonga. Viva mai! Atalo fatu ya pele tasi oi sala fai. Atalo fatu ya uputa ua esera. Talo fatu fo ile uso matua ya la wisi ale matau mafuta mai Jeremiah Williams fatalofa mai New Zealand talofa lava Bertie Tanielu talofa Talofa en fui maono mafuta mai lunga le YouTube talofa lava Male
Ua tūlai mai nei tātou taimi ua valu. Luas fun ma leono minu te aile i tūlai valu nei a fiafi. Ia, ole whai unga i fo inau tātou manaonga whapitoa al por kalama i lea ta whailangi. Ia, a mata mai lava i sa moe si o tātou tofi. Ia, a ole taimi nei, ia pēa na whamanatu atu. Wane i ngalo tātou por kalama, pēa male luan tātou pese mon manao. Ia, ona whaalatu lore o tātou siri mua. Ai a whai o mea ula. Ai a whai o whaafonga mai le tau sala le ia maina, le taitai o le Uila Sa maina. Whaamisi lau pinko nai omi le taimi nei, ai vili mai whamon mo le wha o male tātou leo lilo, me le ava lava i tau wai. Le ai Naomi, le ai le anga, o sa we vai ka mau iska mai kia ngai koe la kuai. Ia, whatalo whātu i nisi whatu a mafuta mai, i lunga tātou ai mantua, whamon mole mo e olo o sila mai moa mai fo i lunga le kako YouTube channel. Ia, whamon mole, please like, subscribe. Ia, ai mo e fo i o mafuta mai i lunga tātou Facebook page. Ia, whamon mole lau like, love, malau share. Whamon mole. Ai a whai ai te le mana ope te le whinangalo i shea ia le a whaina lea. Ai manuia te lea ia le manuia te le lo mafuta mai foi ma lo whaafonga mai foi pese lo mon mole atu. O tātou pese mon mana o lewa o iai o le sunga ia Iosefo au mua. Ia usi lau whaafonga Iosefo pese na e mon mana o mai ai.
Fatana fatu ia mara filo na fatu amafuta mai. Ia awangalo ale fata alofa fapitua. Tatou sui mafuta le fai apel mata mai tu alfa malama. Talofa fatalofa tu ia oto o fai mai al tala taita ia le Uila Sa ia maina. O mai tonu le tele ano foa. Tele laulau ia eva noa ai a fai atou se le fia su mai tonu ia ele a faina. Ole tatou mon mana ole aso o ai ia ole faletua ia pasami tu inga mala usi lau faafong. Ele ka kuot pesi pasami. O fiananga e kurau ele ohan. Ia tu sai mar faafesiri faatonu o ana le ila ele awa uli pole te ale tasi a o tau le na o tau nu umai ai. Siru fai mea ke Ele ai. Ke longa langa wa kau mai fatu Kau mai fa. Ioi. Ia ole fara Lave ele iloa fo ia o tonu al taita ia le Uila Sa te le iloa fo ia fai malanga ia se si pitonu e se atu mai nei ia Long Beach ia ai lo tau nu mai la nai lo le taita ia le Uila Sa o tau nu mai ia vili atu lo fai mai e te ava noa mole live nane o fai atu. Ia, le ai se me o ye o ye ang fia so se me pa wan me te wa pele fatul ia le ala wa sa no mai o e tau a fia lo fatu fo ile ngase ia. Kau le pele fatu on. Ki le ro so le ngase mo. Eu misia fo yeso. Ia wa misia ko ala so ri le o so le na au mai. Awa o me a mai nei. Engata ia. Ele avea tu ai fale fatalo fatia fono tanoi mafuta mai lungo le tato YouTube channel talo falava ia ole e fo la lapta mai tai o fo ma misi a ko le wo uma le o sol malanga il faton ole wo vai atu na o pepa me o tatia mai fatalo fatu ia fai unga Ioane sis e mawale pese fo ilia Loretta ea fa mole ata au sui mafuta a fa pe e te fina ngalo isa upese mana ia ai au mai male le ngole artist fa ingo fia e fo ia na su e atu tato insinia nea fia ma mawale pese lo fa pe na e fina ngalo ia ia ai pasami usi lau fafonga lau mon mana on nei. Fatalofa tu ia latu I vai ma fua la sanga talofa lava. Share is caring. Pasami ole sofa na usin tapane Ia, ole tu sai mamana onga le faletua ia pasami tu inga mala. Ona o se tasi o alo e fasino ia te ia. Wa atoa ia wale maua pe fia tau sanga o le soifua o le sesi o alo. Ia abato e fwai momo o ngā lofa o le polkalama nei. Whaatase ma le siufonga tai au fou tatou sui mafuta o malava. Moli atu alo whaanga. Ia mo le se alo fo e fasino ia te oe pasami. Nga leile atua to e tului nisi aso stele mawan malos.
Patalo fatu ia lavania painda, mafuta mai. Fai unga yoane. Ia fatalo fatu fo inisi wa mafuta mai. It was Sili Pilipinko. Maina fika mai oil time te vidi mai il fatu nufa mon mole moltato leo lilo. Ai uma lole moni mana ole ale sunga por tuangane ya King T ia ona watu lole tato ofisili lole tato talonga ne ya fiafi talo fatu ya oyomara filo uman fatalo fa ya usimela fa fonga King T la u pese mon manao Anko anti le mo panko manulu Over mereka ko fangu vai foka fama vai mani pisa aisa. Over mereka ko keke pa mereka ke mamo mereka ke moa. Ya mereka ko keke kwa wo mo pa fama. Over mereka ko yela lama beautiful wonderful woman. Talo fale toa matalena ale ko sio pao. Lo uso i fainga. Ule oranga fa kama sulu le fa ka fu le fainga. Ule oranga i Samoa. Lo uso i fainga. Balu lima ongo balu fa ura imai so fai to sesuinga eu langa ngama going está mo hustle life pikir pusa pa ingo pusa vai ai se dai so fa au si ofu lima fa papa ai leka li o ko ngai o mima mia nga e pio TV flat screen male au lia runkinga ule male aku fa fio aku popo male ka wanga yo langa au su ye ama wangi lo kupe ngai lango ngalo su mabie eu langa ngista mo ai kiri mo fa so ako ke ko i me fa fanga la wa amala fu mo ale le foi lo fa mo ka ia fanga lo ka wi ai fa ka ka fanga pus ngakala fa fa ai mai ai fa ka siaki vai yang ale kele mai ai ore fe au ngai lo e songe o la ko la fa pe e mo ai kupe kele pe afasta vali au ore kele au mai fola au aina ba ngai filo mai ai male lau le la au fasta aina kama ko pi mau tengi marka pisila popo u kama mka senga ia ai fa fe ile polo ba ese de pa ye i pesi fa mai so solo do langa ista mo nga fia mar sa lopo ia ile pu makiva manga kole ngore pasi foi lelo le tang ilima ko komo ko fangua ngai kakiki ai for ranger do langa ista mo pese ka wa e ka ilima e mawangi la kupe ia kino ma ila Samoa lo uso i fainga ule oranga fa kama sulu le fa ka fu le fainga ule oranga Samoa lo uso i fainga ongo balu lima ongo balu fa ura imai so fai to sesuinga 1 2 3 and 2 to 4 drop the beat speed on my game my keep it Samoa 6 5 ko control see I ever my no ia ko música leve vesi au ale so nga fa mole mole pasi mai fa fica igual pa ia au so mai iluma fa ku no ma kai la langa mai idea ako ngisa pelu mangi so ka ko o fanga sa o yu ka ile la ngau so ele i so ole maka ole la ko ngu mai ro kama o i ni sa o i ko ya inga ka ua inga ole life ngai hamo so e fa inga ka le ala ile pule ole ka ua ai mali e mai e fai fuo ngi mau mali ungo fu sala fa ala bela be ua basic king kong e maso o lo ka ua ole orang mai Samoa lo uso e fai ka ole orang fa ka masulu le fa ka fu le fai ngo fi ole orang mai Samoa lo uso e fai ka ongo balu lima ongo balu fa ura i mai uso fai to sesuinga ua mai kauinga pai mai ko Samoa e makiva e ai si aku lo ingi kusila ele ai lo ase mea ai va ai lai leka isa la lau mai lengi malenga le me ai supe kafe ia sola ai se i mawala o sikala e fa pele pele le kanga le kal walung kanga kama ko over fai kakala ele do e ese uma fika le olanga aki kiru pai e fai mai over ai me le ai a over lula punta me le anga lo vai kele le ya le Kula ia le ai mea lele. Kula le isle mea ele kakanga kua ya wa fika ia lo ke i mai ai ki elo ia un ole falai yo akuna matata awa sasa si drop ya ole lo ole anga solo ka ko ba kang mafai apa uli se uso kang mafai kule mai ole orang mai Samoa lo uso e fai ka ole orang fa ka masulu le fa ka fu le fai mo fi ole orang mai Samoa
Fatalofa tu ia tene sa moa whaalongo. Whakalei le vili mai ngai. Maina vili mai le expecta koe whatonula vili mai whamon mole. Ia, o nisi fo i o tātou sui mafuta ia na whao o mai ala tau mon manao ia tātou e alu al whasolonga talu aila o na o lewa tāle taimala tātou tālonga lea le leo lilo. Ia, o le o na o le fo ilana whaasawai ma le mon manao tātou sui mafuta le ia alofa alofa fui maono len whapea manao e tāla na pese ai whai atu ai mate matenga o le tatou leo lilo ia masalo la o le au soi rola i le alofaanga o ia au nisi alofaanga ia e alua tatou whasolonga le ai e maua le taimi patalofa atu ia tonga sa e tau vao talofa tene sa mua whaalongo ia whamalie atu se isaua te ito e fo i mai ale teine o le Uila Sa o ke le mga o ye kere manga okay ia na sauvo ila ia tene o Uila Sa rap aku pese ia family pese fataule to anga fataule pulu o ava mai si menai se fela o pese famol mole okay le wama watu alofa fatalofa tu ia fua le langi mamao talofa malol mafuta mai Maina. Whakari kolo maina pe. O engala sola nga pe son. Ia, chan sangato pese na e mon mana o mai ai usi lau whafonga o whaatalitali ai pea i al tātou leo lilo. Ia, ka kuki malaya. Talo fatia funky. Pesele ya ngai ulan kapa. Talo fatu ya Selena Davis Mataia James Talangi talo falava Talo fatu ya Naomi Peter Reed talo falava ya fuki mali e mai pole ala mea na futi taimine uma lor pesele ya alwatu lor tato leo lilo Mara, ia sei sau pea ia teno le Manuia tele Talo fatu ia Faile Joseph talo falava
Talofa tu ia Lorena Roberts tu ile tufunga o lo fatalofa mai veke. Talofa. Ya, sal fai meita. Malo tonga sai. Ui. Fatalofa tu sui mafutale ya tonga sai. O nei a te fatalofa mo atatat. Ale fatoa o ma wolele ya tua. Seu. Ia langa o tele masani lo wingon na ai o te masani lele seu pepe. Talofa seu pepe. Ia sheata por kalama ia o le taimi nei. Usi le mai lau whafonga le la play atu o whaatonu tato leo lilo ia. Ta tu fo ile ama le pese whaatali lau tali. Se i tā le leile pese ia na mata lo leo na tali mai. Ia, o le tatou leo lilo na ua se lau fast fulu ia la latu elu atu tasi lava. Ia, fasau loa tatou tali. Fatalofa tu ya timu ia pai tele na fatu ama futa mai o ya o shut up. Talofa. Talofa Annie Vaiolo. Sharon Maya. Hi darling.
wa uma e matali o tātou fesili o le tātou leo lilo Pea ona whai atu tai o le Uila Sa le varason tēnei na tau maua mai e nisi sui mafuta. E tasi ale tali lena o mai tau atua, tau so iai. Ai peila ona whai atu le tai ale Uila Sa. Whamatala lei mai peila o isi sui mafuta e tali mai whapea o le vaalele, o le sound o le vaalele lawa land o take off. Ai la le tali na e tau la lata ai whamatala mai la mantua foi peila le tāwale. O le tāwale ese longa sound foi lea pe a alu iluma. E ese foi le sound pe a solomuli, reverse. So o le tali ato le na mantua foi. O le alu e lunga le tatou o le atu lui lava le tatou leo lilo. So e mana o mia foi la le matua i whaamatala au ili mai po le ale sound. Tau ane ofisa soani atu. Mai ala matanga leo lilo. Na mate ala to atele le drill, blender, vacuum, ia le wo fai atu. Ele ai. To e sui mai se si au tali il vai aso fou. Le wale maua wale wha Manuia ina fo ile neia fiafi. Ia, o le vai aso fou la wa se lau ono sfulu, wal pōn nei. Ia, le ena se lau fa sfulu, wal vai aso la, le vai aso fou. Ia, James Talangi, ia, whamaria atu wa uma. Se e tonga sa sae wa uma tatou pese, uma lole pese, wa uma fore tali. Ai, usi mai lau whafonga alofa, il pese mon mana ona e whatal sanga ina. Oh, my
Salangi, Fatalofatia, Noma Matao, Neusoya Puava Alfosio, Talofasis, Tavita Tawetia, Talofa Lava. Ya, o tatomon mana ole la soai ole falitua ya Barbara Rodney. Usi la fafonga. E umalol peselea. Ya, latu lol tato fasili. January the 1st, 1962, and with the new year comes the first independent Polynesian state of the 20th century, Western Samoa. Alo bala wina, alo wina. Tato au fa tasu ne yas. Le mamaru o kono fa tu la kono. Ia so fua. Walilo watu ile bao kuwalea
Taia Barbara mole pese mon manao ia ole mai tau atu. Ole whaletua lea e mate o mai whaatasi sa moa. Ta mai tai lea por whaletua lea ia Silia Utai. O lo au mau i Brisbane, Australia, ia Manuia ia o vivi inga ma whaatunga fo i mea sa whai pea upol pese ele ngalo mea na whai o tātou tua ua mawai atu io e moni lei. Nga whaftai mo moli mana o ma pespesenga fo nea fiafi moli atu fo ele ngangal whaftai ia o tau lo whapea o na mafuta mai lava ia mai ua fo nea fiafi. Ole tātou pese le la ata atu ole tātou sui mafuta ia whao unga Ioane Fai unga Ioane ya family atu pe se atu ona fa leolo swafa ole al watu ai la tato fesili ai fa nga ai la pesele al tato sui mafuta e tatu ai ya Manuia fo inga luenga sis puava awason fai lo po ole tato fesili fa fonga le leia o tato fesili e limas futa la top up oile ai e se lauta la top up i ai la lea i ai ngol tatou sili e le tu atu al sili ia e tari sao mai ai lo suafa nai te nai ai lo ID a whape te tali mai a sina ai saule ID o simi ia sorry e le whaongaina e whaiasa wa tatou top up peilal mea na le whatau sanga tuai tari sao mai ai lo suafa le e te alu ai lau ID. Ia, o le fesili lau le neia fiafi. E whapea, whafonga le mai. Ta au mai le tusi, o le mata upu, ma le fuai upu. O lo ta ua ai le sao tamaitai. Le sao tamaitai sa pulu nau nau i se au na le atua. O le tusi, mata upu, male fuai upu, o loo ta ua ai le sao tamaitai. Ua pewa ala na batu le sao tamaitai. Una o lea e whaata ua le tatou sao tamaitai lea e tu mai nei le foi sa mua. Ya, o le tusi pa ia, mata upu, male fuai upu, o loo ta umai ai le ingoa, sao tamaitai sa pulu nau nau i se au na ale atua. Nga usi lau whafonga whaunga lau pese lea whasau ai fo i mara tātou tali. Uma lau fo i tātou pese. Ia na uma fo i leo tātou tali. Yang ada la kwa fesi ele punga mai kong ka vika talo fata vita tawano kasi le kufa malama le yengi pula ngampe mi se kala ka vika ota vita tawe tiele ngaka lo fa mai au ka vika ka wangu le foko apunga mai ngawala kulsi Naomi on sa mai le la tual fa solonga voilo sis
Talofa tu ya whamalanga nonu I tunu o lo mafuta mai, talofa lava. Talaile o sao lau tusi. Toi tau ma fai mai. Que é uma kako pese? É uma lo fai pese uma foi. Talofa tu le sunga fa fenga inga ya la fo pulo tawanu talofa. Ari fatun. Akale fa me foi tala o ye moi lunga kuspaya le vai com kwa misi a ko ese mela e moi. O fiu su el kuko fa sa mo. Ele mo sa mo kuko kama. Kwa fiu a Syrian fa va sengal pasa mo wala la wa. Patalo fa tu ya vai u tu I Manuia tu moi ale talo fa sis. Ole tata o fesili tau mai le tusi mata upu fuai upu olo o mawai le ngoa o le sao tamaitai o le tau mai ai le sao tamaitai a le sao tamaitai foi le na sa puru nau nau I se au na le atua a talo fatu ya li le ota talo falava mano mama Mantua se lauta la tato top apple na La sunga la fo wa ma le fesili Okia kore me Ta vita ta mo fai mai Kia E maua voi tu si ma mona li alofa. O sama soni mati laila. Te tau fai mai sa fa pepele ia le va ayat. Ua uma fo I male. Fatalo fatu ia li o ainga upper amo leo falitangoai. Talofa lava Elizabeth Winter. Talofa o le lua le tupu e fa fuai upu e valu. Ia lea wa Pea e umalta tau pese a fatoa apia mai le tali lea a Ali fatun olo te vai atu pea le tali lea Elizabeth Winter le fatoa apia mai awa umalta tau pese pea Ole tangata le na muli ai ia tatou tali ole commenta aruisa. Laloa na ai le O kalsao nga anga uma kung war pese ile comment aruisa. Yeah. Right, 21-16-16. Ia, ole tatou tarisao le nā lea na maua mai sui mafuta le mafuta mai lunga le YouTube channel.
Elizabeth Winter, o le lua le tupu, nana lata ia tuanganele ia tavita. O le lua le tupu, wha fwai upu, o imta upu e wha, fwai upu e valu, yes. O le tarisa o ale na, o le ingoa, o le sao tamaita ina e ta umaya ina, ile ai le osu, ne malea na pulu nau ia i fo nei le ingoa o le, e le saia, o le profeta, ia. Ke lon se umatanga te sa fa pito e su e sa fa pito le fetu o le sao tamaita so le na fai ato le sao tamaita ia la wa su le tu se ma wa le sao fa pito ia o le ala fa sa o mai e Luisa ma fono ti to tanga na sa wa ia ia le ala fa sa o mai to lua tangata ia mori mau atu i lautala le fai atu wale vana uma le pese ai fato a apia mea la na fai atu ai awale tutu mai fa malama o le winga natala na ale nofo mai ai le komeni e fata lo fa mai ia fa amalie atu ai la tato sui mafuta na ai fa tai lava mortal sao ia o le talsao le na le angai o tātou e alu ai mea sasao o tu la fono ane o tālonga a mata lau tali le amtanga o le pese fa ai umai fo ia tātou tali i le fa i unga o tātou pese. Ia, sis Naomi, ia all the way from Auckland, lau pese lean fatal sanga ina. Usi lau fa fonga. Lingoa
Ia, momoli atu le ngangal whaftai I le uso mafuta po sui mafuta le Elizabeth Winter. Ilona finangalo malamalama fo ia na wa malamalama fo ia ile ungal tatu talonga nei po. Ai whatalo fatu ia sulu sa ngale. Ta lofa lava ia manisi fo i o tawolo o mafuta mai wale ma watoto suafa. Ia manisi o itu atu al whamalama. Ta lofa lava. Ia o lea ua tula I maile tatou taimi ua luas fuma leono minute te ainele I tula iwa. O le tatou mon mana o le la so o ai o le pese mon mana o le tina ia mama Papaloa Mary Collins. Usil fafonga mama. Ai sa o aking ti. Yo, si mama ilo mama. Malo lava le eva mai malon mafuta mai ia nana mau atu ia ua motosia fo tatou au nanga I lungo le Facebook pe ana masani ai o te vai o te masalo o le tatou sui mafuta le ia tavita
lea ua matua I palasi tonu wala na maale le na whaafua mai lunga o tātou waia. Ia ua mafua I fo iona pe atu tātou. Ole pese le la so ai ia ole sui mafuta le ia oi fo I lengo. Tēne Samoa usi mai lau whaafonga lau mun mana o nei. Ol pesele na e solo ai ma fau ngam toi solo ai tu ai ma tanga I aso o ma vai
Fatalo fatu ia Amelia Famoana. Ia ole ana mau atu ia le komeni le sui mafuta le ia fia lelei. Fai lelei, sorry. Fai lelei Joseph po o Mareta. Ia le fisili mai po le ale. Ia ol pokalama ia nei le Uila Sa ia o astonai. O astonai na nei Amerika ole aso sa le ia Samoa. New Zealand, Australia, po ele o maua le baenga le atinu una te mafuta mai ai. Ia al por kalama ne. Ia fo isi por kalama ale stato au na ale siufonga ale radio. Siufonga Samoa. I vai asa uma mai lava ile asa unga fua se ia o le sa ia naito silafia ia fai ufo ia i tato por kalama faleanganga. Ole ala leo nei a siufonga tai au fou. Mai ai lea songa fuana au nanga e o lava i lea sa. Ia o se mea nai whamanino atu. Masalo ele o toe umi fatalo fatu ia Nikola ulu tamaiti al matou nuu i Australia talo falava. Io e mama naua lewan toe o natul Facebook ia peana family e tuai ia e whapenalta te au nanga o lea. E whaia matu ia il whātou nule wea ia whapena fore na motu siat ia o e fwe nele mon mana o le laso. Whātau sanga atu ia le tatou IT nea fiafi. Au main tatou mea vabe na o mea nge se a wātiri ele vevela o California i tau pese ia au mai. Ai malo lava whaftail mafuta mai whatalo fatu ia so sena se upule talofa from Sydney. Ia tamaiti al matou whaitu talofa Sydney. Ole tatou mon mana ole lasa o ai o John Sangato. Tamaiti al Aisa. Usi lau whafonga. Oi soli. Esi lau logo isi mea John. La upele. Le lili sama sama. Whainga ngoto le lahe le sama fusama. Awe. Koya kau yese mea wa langona ali John. Se lili sama-sama yo watafa. E whailea mawainga o lea lofa. A whai ai mutu o ene o lana ia eiloa. Barbara, e wale esta talong ol femine alema watu le sa wauta. Na uma na fita talong a Barbara. Talong fatu ya faso a yoelu makuta mai talong falava. Talong fatu ya lami makuta mai lole. Nama chala na tunga Ua ulena Singa mau eia Tea ia so uma E foi ma leo Ma oi a utofa Chala na tunga Ua ulena Singa mau eia Tea ia so uma E foi ma leo Ma oi a utofa Talo fati ya tongia Samuelo, mafuta mai New Zealand. Talo fati Jane Tuikau. Talo fati for ya Max Junior Gyms.
famsale le longa savai talofa. Te mai tio le toltolo uli. Talofa tia pali, sarisio pali from Mafuta mai New Zealand. Talofa lava. Malo atula vai le matata o mafuta o lo fabiana sangi fia mai pea nea fiafi mai maua fatalo fatia fia asiata tautalafua bea Aila ya o lo matamata mai Sandy Organ I think o in America so sene se pule talo falava. Ia, o te masalo ele, o te umi fo estatou taimi. Le ua ba ea tu lai malta tu taimi wa. Tu e sifulu wono minute o na tā fo ele o le sifulu nei tu langi. Talua, ia na fo ea tau te sila fia o Amerika fo ia le fo iwa amata o na fasauni fo ila tau mo tapua ingam sauninga o le aso pa ia o le ali ia tae au. Ia o New Zealand Samoa ma Australia. Ia, whaftai atu le sui mafuta leana mafuta mai leana komeni mai i le porkalama fo ima ia fia mauti noa po atai me o tatau porkalama ia na whai atu asonga fua nga i le asa au na whasolo ato ai le tatau porkalama nea si ufonga tai au fo tau tuaina le pa ia ma le malu o Samoa. Ai family atu ia ele maua le ia o le taimi paul mele o te ilo le taimi amatatu el porkalama nei aso o le tale o le valu ia so I'm sure wa leva na o le poi Samoa ai faftai atu nai te mafuta mai i nai fale ula fatalo fatu ia tawili ili e te sione ia faftai mafuta mai au kilani New Zealand salo ele o te umintato ele o te telentato request ia e family atu ai o ai lava ua ngata mai ai tato moni mana o fo nea fia ia to te sila fia lelei o le faatono nei ala leo ia o le sunga fo ele le a so e te tau ala na tu ava noa tato porkalama ma le au mafuta fo ia e se taimi e tā pena lelei ia i le sunga le au mo le sapati atai au ia o le mea nai tau na faa manino atu fo tato o mafuta o ai lava ua o ia i le moni manao. E ngengo mai lo le whaatonu ia o ua fo ia na nei po. Ai usi mai pēla u whaafonga o le moni manao le sui mafuta i lunga le YouTube channel o Kenny 001. 801, sorry. Ia, Kenny usi la whaafonga. A ver, what is it me? A ver, essa eu vou lá o mesmo a fofa.
Fatalo fati alupe matasila lesa na lala mai fea. Talo fa lava. Fatalo fa mai hawik au kilani New Zealand. Fatai sangat John sangato. O tau mala mali o le fai atu o le whatonu le la ta pena launa tai au. Ai sau nei pese sole. Talo fatu le uso ya luana nawa mafuta mai talo fasis. Sa ono fo mama fo fau ia oe masapa ila wo ilo ula toe tele tala tanga. E che fai il fatto no ya o di tala. Talo fatia sambi maisa fasa talo falava. O maina la wa. La ya lo failanga fa mau o se no se. Talo falu i pesamino. Mele e tatou su au mafutali a fai atu ali o le sa au ni mta pena le sunga le o la unga tae au ali e au manga o pese whaka e whaku aso le. E au tu lai mai tatou taimi wato e sfulu minute en tale o sfulu. Iwa lima sfulu i nei i California, i Amerika, ia o le tatou pese mon manao. Te loa peto e luan tatou pese mon manao. Whatun. Ya, familia tu ai fo inisio tato sui mafuta wale awa tu ya ile fasoa tato insinia nepo ya finangalo mali. Le pese mon mana olean fata sanga ina e tato sui mafuta le ya fia lele Joseph olo mafuta mai all the way from Faleula i Samoa. Usi lau fafonga. Fai lele, sorry.
Mamana tu I whai ngata Ona ole ngā luenga Ui I lea olo oi ai le taui Ua saulia Fa'a malo si pea Te I talinga lolongo Ina ua tu mai le to'o Ole amu le foana O le fina ngalo lea o le fono No ulu ue ai sea So fai so Nei ufa fai lo mai le tali Tata umai na ia fea no fani Tumu ngao me uma o Yesu Le ala I le langi Malo si pea malo si pea Ole ola e vaulo tauilea malo si pea Oio fono tanoi. Ya, malo le eva mai, malo le mafuta mai, mau atu le fatoa ia inisi ua mafuta mai, fatalo fatu ya Vera, e al tato first IT le na IT mua na Vera su ala lo ulu alo mafuta mai alo fatu foi. Ba ai siaki au message Vera fa mole, fatalo fatu ya fafo wina tanielu, ya fatai lava.
Patalofa atu isi o uso le mafuta mai I te masalo ua lewa o na mafuta mai au kilani New Zealand. Anastasia Maurika ia alofa tele atu fo imo o lua matamaiti. Ai o le tatou pese mo ni mana o muli le ne ia. O na fai ai fo ile o nisi tatou tala muli. Usi mai lau fafonga fono tanoi ia ilau manaonga nei. Usi lau fafonga. Se vai ane la faso saunga e se launga la o auna I mafofaunga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se poka, lei se pia, musika I pakilia. Ala toki tamatane e pui puinga aina. Se vai ane la faso saunga e se launga la o auna I mafofaunga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se poka, lei se pia, musika I pakilia. Kasi le kama e valua popo, o lesi kama e kakau. Lua kama e valu kau, o lesi ofu au. O eke kumai ai le pusa le uu, ola le mafofau. Ako fafia ngai au kuanga, whaloloa au kau au. Fili mai lau uta, lea ngai wawenga asa le uu. Wakungi maa asa o lo saitu ele vai ia kumu. Maa ila ue ofi, ma le lau mango, oi isulu e koe fili, ma le lau uta ngale wai fafo le uo le sumu. Maa fea, le mawhainga kali e lango lango. A asa le ngau maa e mereka ele wai singango. Pasi mai le se sae, ka mo e whai a mama. E iai ni mea ngako koe anga poe, manga oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai lau pea kanga. Su e masau ia ofi, o le a homo le ua kama. Cinderella, sau oi I pe ai ke pae e. Lua lau niu le leiva ai oi I se e. I pi I mau Spider-Man, I pi I pese fee. Se si ai pa u, ai le umalka o pese me. Toke tamatane e mumata I le afi. Se vai ane la faso saunga e se launga la o auna I mafofaunga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se vodka, lei se pia, musika I pakilia. Ala toke tamatane e pui puinga aina. Se vai ane la faso saunga e se launga la o auna I mafofaunga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se vodka, lei se pia, musika I pakilia. Fai mai mama, mua mua le sua le whawhiangainga. So oi le ma le sua, mo le sa o le ngai ainga. Samoa, o me ngai fai mamasanginga. Walala whanga, e pele I lo loko whalanginga. O le moanga I le au si, e puko e inga whamai o le I aivivi. O le fuela velave, o le koko o le ngausia. O pua I le make ia, o le vau filifili nga o le akonga ki sila fia. Le so onga lo kia mea, ka kaunga e wha ai keke. Peia so whai special units mai meleke. Ka apera songa fua I koko pusa apampang teke. Peia ke la vese nga fui e mai kai e skeke. O le kofi au ka u, o le pui pui. O whawhinge ma makua, ia fura kau kua a esu ea. Shua e ke mau o le piko I kua. Whai o le palapala, ma kwa I opa le mango sua. Ma o fongo whakapiki, wai lai kiki. Abi vii e whinga kāleanga e kose I whala lii. Whai wau ka maali o le whekalai. O whai wale au manga, o kua ingo le whonga makai. Ma alo se le ngu, e pola pui pui ma wa ai. So ma kupala pala I te a, o wanga ngalo se kakalo whaafukai. Ala toke tamatane e le mumata I le afi. Se vai ane la faso saunga e se launga la o auna I mafofaunga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se poka, lei se pia, musika I pakilia. Ala toke tamatane e pui puinga aina. Se vai ane la faso saunga e se launga la o auna I mafofaunga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia. Lei se poka, lei se pia, musika I pakilia. O le kama le mangu, e whawhanga I ke uila. Whangala au I ila, o whelila, o musenta ma ke kapila au kākou. Fiu e ei fusipau, salu lima, o se vai, o se sae. Wai au ki poki uila, sau malea o inga e kuku kalinga. O le kama I ke poko, e ngake whaonga inga. E vili leo leo e a, loka loko I inga. Se kango I whawasenga, mai kausanga o langa kausinga. Na makofu le manu, makiva le kango lima. Nga o langa kusipa ia, le sa lima ka inga. Alofa lo uso, awang I whase inga. Lo mafofau ia whakua mua lo a inga. Ia a aisa kausinga, o le kama samo mongi, lo kiu ke leo skai. Pusa pe au sange se makiva e whafsanga. Mangu ia sa lilo, e mafu ele whiku whai. Whamangu yanga mai makua, o lau aulo manulu mangai. Se whakalakala ngō, so se whapika uli ka ngoi fofo whasamo. O le bonga e loa, e fofo
foa ele la mea Fa mai foa a e rap mai ngai peia o ele fuea Ole to feta matane ka mumata Ilefi se vai ane la fasa saunga e se langa La fopanga ma fufanga kili Leise boka, leise cheese, leise tequila Faya fafia, leise boka, leise pila Musika pakilia Ole to feta matane ka pui puinga Aina se vai ane la fasa saunga e se langa La fopanga ma fufanga kili Leise boka, leise cheese, leise tequila Faya fafia, leise boka, leise pila Musika pakilia Ole to feta matane ka mumata Ilefi se vai ane la fasa saunga Ya, fatalo fatu ya KC sa Mania. Lena maua, to alua tato sui mafuta, le mafuta mai le si sa tupaitea. Le si sui mafuta ona wavave ale alulunga. Ole tato sui mafuta, le mafuta mai sa tupaitea. O faleao, faleao se lafi mafuta mai. Ya malisita to sui mafuta na mafuta mai paya lunga tu aluanga ilunga fatu no fam no alulunga familia tu le uso ya latu ivai mafua la sanga mafuta mau mai lava i paya i savai yo va aile ya tu wai mai o to ye mafuta mai Samoa patalo fatu ya Marie Alosio anda to vave mai ia se mamanu hotel anta to fsile faya to ia auto top up ne fiafi ia ai pangale ia wa tale taimi al palangi umai fo ia tato por kalama mansan monisio tato sui mafuta ia to fsili po fea ia le uso ia mai na wape o ia le na ole taita il tato Uila Sa ia molto sila fia Ole taitai ole Uila Sa o loo i pita nu e tau seno se fatonu seno se o ia o nei le aso na mafuta tuai o loo fai ele faa mau ia naito sila fia uma le mea tau ole faa mau ia ole nai ole aso la lai fai ele faa mau ale tamaitai na ole Uila Sa ia masi tamali i fo ima ina le pita nu na seno se ia vai aso fofo Ya no to e mafuta fo ile male taitai o le Uila Sa. Ya o peia na faya tu fo le taimi wasola. Le fo na maua tu le uso ya lua tapu na ya se mana onga ono oso na alo o le aulia lo na ono tausanga granddaughter. Ya anga leile atua sis lua tapu fa Manuia tele le atua fa popo ni tausanga manisia sostele mo le alo. Ai fasino ia o lua ia fatasi ai fo imanisi o le aulia sfana o ia talwai o tatou taimi wa uti pe ia na familia atu ai ia tapenanga fo ia sunga al fatonu mo le asapati atayau ia au te masalo o fai unga ai fo ile nao o tatou alofaanga ai Samoa ia o le ta tu le peselia e tawalunga ai wale anga ile tu fa poe vanga ia ona fai ai leo ni stato tala muli i lo wava mal falo lava faftai ya asiva mal tato tawalunga na what Yo, yes. Finawia imai o ituti no uma eva vai. Si o aule amai moa, visilita maboa ile ingoa. Ne pese ise se vai ngane ile atoa. Pati mabole amai moa, menuole pese tu sapele iloa. Beana tonulea, o fia nga fasa boa. Esili lava lo fama sani, fia nga ua masani ai. Se ono me ai
faiti o mai. Toia ina, na nava ai ua tau suaina. O sano sa inu i se wha mafu o se ainga. Le whana ua tau whetuliane, tau mawhai tau awe i le whale. Tupe aia o anga lava o le fia fia. Pati mapo le au mai noa, me mua le pesetu sa pele iloa. Pe ana tonu lea, o fia fia ngā whasa moa. E sini lava lomu wha masani, fia fia ngā ua masani ai. Te ono me ai, lea i se whaiti o mai. Ia e mana tua, o fia fia ngā ua le sualua. O siva mai whafo, tō maanga nisi e hao. Isini lava lo wha masani, fia fia ngā ua masani ai. Te ono me ai, lea i se whaiti o mai. Ia, sa moa le atunu pele. Ia, o mole atu le anganga al whaftai. Ia, talua i ele tu whapo e vanga le tatou maftanga pol tatou e vanga nea fiafi. E ui lava o le pol kalama o whafia fianga o musika ma naanga wha sui whewhiloi. Ia, ma sani a tatou le whai le leo tatou tala, tatou te tau maa vai ai. Ai mole atu le anganga al whaftai i nisi o le paia ma le malu o le atunu usa whaapea o na whaawa noa ina o tau taimi watu ua lava le tele o ngā ruenga ma mea. Ia ai watau mafuta ma tau sangi fia mai nea fiafi. E te tau te moli mawina ma tau mai moa ina. Ia le polkalama masani ai fo ia le Uila Sa nea fiafi. Ia e watu wasu atu vai malu i puenga i o tau finangalo. O le ase anga wa le tauta maali'i o se upu fo'i wa le longo le leila au tau whaafonga nea fiafia malu awe fale. E le ai lava se ato atoa o tātou tangata. Ai o te masalo o le ato atoa fale atua. Ia e maa ngalo ai se au nanga le nei fo'i por kalama vai ale Uila Sa. Ia sona e o vai asaitasi. Taluai, Samoa, New Zealand, Australia, ia whata o to whanga. Alo whangia e le atua, taitai atu lo o tau soifua, i le nāwa iaso o mua malumanai. Fe au mga luenga masani ai o tau tofi matiute, ia o fea lava se mea o whapea o nga lulue ai. Alo whangia e le atua, a batu wailo o tau soifua. Amerika nei ma tutuila le atu Tuila Manua, whapea fo i nei Amerika ia o tai au le sapati. Whapea nao na tala ai pui o malu ai whaulfale lan whanau, whalongolongo le upu. Ia, Manuia atu ai fo el pol kalama ma le au nanga nea fiafi. I so se whaitaulanga lava. Sunga i whawhea ngainga o whea lava se tō vine o le a whapea na o tō tuai a wale tala ina o lona whina Papaya. Ia lo whangia le atua ia whapena na alu male mana lana upu ina ia whapena o na ia ina ni anganga se tele. Ia alo whangia le atua ia le soifua ma le ola fo'i o tau tatou au mafuta a whai o whafongafonga mai fo'i ni tua a sina. Ia alo whangia le atua lo o tau soifua ia tau tulu inisi a sostele o lo o tau soifua. Moli le nganga o whaftai i alom tama whanau i la tau musika o whapea na mātou whaonga ina i lea aso ma lea aso i por kalama whai foi
ale nei au nanga vai al siu fonga tai au fou. Ia talu ai ona liu mai leo se tala nei tu ia i lau sunga i le whaatonu e le selu atu i lau ngaruenga whaia e le aso ma le aso e le ngata i tonu o le ekalesia ia e whaapea fo i tonu o le nei au nanga o lo e whaapea na tautua i pea sa moa i le aso ma le aso anga leile atua e fua i le malosi i lau soifua le tino ia whaapea fo i le whaletua a wale tutua i tua lana au na wa lava mea o lo whaapea ona lua tautua ai ia lo fangia e le atua whaafua loa le soifua whaasili ona fua i le malosi whaale anganga ia mausali ma maua ai pea i tofi matiute o lo whaapea ona ngā lulu e tono e kalesia ia Samoa ia ele to tele stala ai mai ate au le nei ia o whawhi ai ia whaata se ma le sunga le whaatonu lea sa ma va lua ma te tautua ina lo taupa ia ma le malu ia alofa ngia le atua lo tau soifua o alofa na o alofa nei tau wha soifua Samoa ai ma te tuua o tau i le pese muli le nei o le wha mai watala noa au le langi tau wha soifua Samoa mai a tau mate usi lau wha fonga tau wha ia soifua